Sabanta ko, Mak, itu baso kampuang baliau. Kampuang ma, dah? Masan, kampuang di ma? Aiskong. Oh, berarti Taiwan sabalah ka bawah, ya? Ah, baliak sabalah tabek. Bacarai banyak nan takana, kok basuo-nyo lah gaek. Kito ganti dulu, Bu, atau kito suruah Mak San cek lai? Ah, Mak San cek lai dulu. Alah, gula bonek, ah, urang. Dulu lalu jak potong ni. Ciek lai, ciek lai. Ah, tunggu dulu, tunggu dulu. Tukar, tukar mikro dulu. Tukar mikronyo dulu. Tukar mikronyo jo mikro batang. Ah, kuat. Alas satu. Aku diagiah juo. Sabalun biduan-biduan kito nan cantik-cantik, nan sakik-sakik ko, kita tampilkan. Bia masuak manyanyi ciek lai, lagunyo Sumbarang Jadi. Oh, selamat datang para tamu undangan, jan babaso-baso makan. Ari rayo batantu ka kamari ni. Lagu nan ambo ko, Bu, ndak ado nan masuak aka, cak lah ado. Kadang sampai tagak, takana tu, baru tadi. Ndak ado dalam Google dah. Ibu cari dalam YouTube, ndak basuo. Nyo ambo nan punyo surang. Oh, Pak. Inyaknyo apak sadang manulis, angan ditulis. Mason rang Padang Gantiang, badendang kini di mai. Lah kuri, lah kuri lalok jo kapindiang, mungkin marando sampai gaek tu. Oi, Arul urang Situjuah, barumah ka Batu Balang, anak dendang duo, anak ko bininyo. Di ma nyo denai indak ka rusuah, dek mancaliak musajik urang, takana surau dek kalodo. Astagfirullah. Cancang lobak gulai manih, campua jo lauak barang-barang. Adiak galak dek manangih, kau bajujui laki urang. Lamo deh, Pak. Sadang manulis. Nyo kalau nyanyi Makson tu kan, harus ditulis dulu. Kalau indak, lari nada. Lari nada. Nah, itu. Sudah Makson banyanyi ciek, sudah tu Arul ka ciek, baru biduan. Ah, itu lagunyo sajak Makson bakawan jo Arul. Ah, indak. Bisa juga mencipta lagu sambil joget. Tantu. Pokok aja dulu. Dipersilakan, MCs sedang bertugas. MCs. Oke, bersama-sama Maxon, jan lupo, Bapak Ibu, di channel YouTube-nyo Maxon, Maxon Channel. Mungkin lebih banyak di situ kito yang terhibur. Oke, masih dari kami Permata Musik Internasional, pimpinan Bang Chandra Mahadi. Insya Allah kami akan selalu memberikan yang terbaik buat yang pihak rumah. Dan selamat pengantin baru, semoga bahagia buat yang kedua mempelai. Dan semoga nantinya hidup rukun dan damai, bahagia dan langgeng ke anak cucu. Pop Minang lainnya. Pop Minang lainnya. Lagu pop Minang lain. Nah, deh, nan jadi Tata Janeta. Bang, pop Minang lah, Bang. Langsung. Testing. Masih basamo kami Permata Musik Generation. Oke, satu tembang pop Minang kami hadirkan. Jang, cari je, Jang. Bagaluik jo parasaian. Oi, Bang. Ma HP Abang? Iko. Iko HP Abang. Iko. Kanai benek. Ba tu. Bisuak lah. Ini bara.